ngă, snăn drei ƀuh hruê anei kơ klei sung blah, leh kơ klei tlĕ mă khua êa mua, phung pơră, phung pơrai, phung jhat ƀai, drei ƀuh năng êdimima yơh. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei sung blah drei ƀuh hruê 24 mlan 2 thŭn 2022, leh pô anăn jing Ukraina hơngah. Snăn kơ klei ƀai drei ƀuh. Ñu dưi mơ̆ hă, ñu mơ̆ dưi ôh, hlŏng kơ hruê anei kăn dưi lăm mơ̆. Công nhận trah, công nhận rai, ƀiădah klei dưi amâo mâo dưi ôh. Kyua ya ngă Mi, hŏng Prăng, hŏng Anh, hŏng Đức ñu đăl leh, mơ̆ dưi ôh, Mi mâo, Mi dôk mbĭt leh, ñu mơ̆ dưi ôh phung Nga, jŏng. Djiê klei djiê rai, ñu mơ̆ dưi ôh. Anăn jing ti dŏng âu hĕ drei ƀuh. Jŏng, klei sung blah. Djiê mă ai tăm yơh, djiê Nga yơh djiê, hruê anei truh 2 triệu leh. Dih truh kơ 1 triệu 9 leh ñu djiê. Ukraina leh tăm kơ 1 triệu 2, tui si kâo thâo. Kyuadah klei djiê snei. Khăn ling Nga leh ñu nao ôh ăt mtam ñu čang kơ dưi. Ih deh sa rơbong kơnong, ih deh phiơr ñu nao. Ƀiădah pơ Ukraina kăp leh ñu mâo ƀăng mdê mdê leh. Ñu plĕ bom djŏ anôk gơ̆, anôk gơ̆. Kŭp mbuôn gơ̆ djiê yơh. Bom djŏ anôk gơ̆ mơ̆ djiê ôh. Ñu nao anăn Ukraina mnah ñu. Dloi, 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 lă snăn. Drei ƀuh thậm chí mâo mă lu lĭn năm mă. Yuadah ƀuôn gơ̆, sang gơ̆, pưk gơ̆, dlê kmrơ̆ng gơ̆. Ñu pia quyền tự vệ chính đáng, ih ƀuh yơh, snăn lă. Anăn ñu mâo mâo dưi kơ hnŏk hruê anei. Ƀiădah hruê anei tui anôk drei ƀuh. Drei ƀuh, snăn si ngă, mùng 3. Mi nao plĕ bom kơ Venezuela, anôk phŭn pui, anôk an ninh, anôk khăn. Leh anăn nao mă tổng thống Venezuela, Nicolas Maduro, ba wĭt ti čar ñu, đa snăn. Snăn phat đĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn anei kơ klei phat đĭ anei Nga ngêñ kơ tăp tĕt, mtam yơh. Trung Quốc ăl tăp tĕt, Iran ngêñ tăp tĕt mơ̆ kơ Mi, ƀiădah si thâo ngêñ. Kyuadah ai anei čhĭ hăt drao, dơ̆ng mơ̆ng čar ñu mă, dơ̆ng mơ̆ng Iran mă, lu anôk dơ̆ng mơ̆ng Lào. Ba nao pơmŭt pơ čar Mi hă ñu ngă. Hlŏng hruê anei, djŏ ai Trump, ai Trump nao, ih ƀeh kơ 25 boh kŭmpăn điêt leh. Nao ba hăt drao. Bi mdjiê mnuih Mi ñu ngă, ih ƀuh. Anăn yơh, djŏ tổng thống ăl hă yơh kơ Maduro, ƀiădah mơ̆ thâo ngă ôh jing. Drei ƀuh Joe Biden sĕ mơ̆, ñu treo thưởng dơ̆ng mơ̆ng 25 triệu đô, hlei mâo mă Maduro, truh kơ 50 triệu đô, ƀiădah kăn mâo pô ngă leh. Kyuadah drei ƀuh kơđi anăn prŏng mă tổng thống čar anei čar dih ƀuh yơh, hlei čŏng ngă. Tơdah ñu mơ̆ ngă sĭt ôh klei anăn. Tŏh kơ pô anăn kơ mlŏk djŏ soh, mâo pô ngă. Bơ ai Trump anei mơ̆ gưt ôh. Nao mtam kơ wang dar kâo mơnong djăp mtam kâo mă ih, kâo mă ih, kâo mă ih. Ih ƀuh leh, kâo mă ih lah, gơ̆ leh. Ai Trump lač mơ̆ kơ Maduro ƀuh yơh. Mơ̆ đuaĭ ôh. Mĭn dah cách hŏ tŏ ñu mă anăn pă hruê kơ lŏng kơ mă. Thời tiết khí hậu mâo cho phép ñu leh. Ƀiădah truh ti hruê anăn ñu mă yơh. Mùng 1, ôi, mùng 3 tháng 1 ñu mă yơh. Nah. Ih ƀuh yơh, mùng 1 djiê sa čô. Snăn lah, mùng 1 djiê sa čô. Ƀiădah tai ñu hưn anei, ñu lač leh djiê 30 čô. Phung Cuba, gang Maduro anăn jing luar gơ̆, drei ƀuh. Yơh. Djiê anei djiê djŏ bom. Ih ƀuh yơh. Ñu lač snăn, ya anôk tổng thống anăn tơdah gơ̆ plĕ bom mâo anôk kăn. Plĕ phŭn pui, plĕ anăn ñu dôk anăn gơ̆ djiê, či ơi jing. Ƀuh yơh. Leh djiê anăn ăt mnuih Venezuela mơ̆ djiê, cộng sản Venezuela, ƀiădah bơ Cuba, si thâo djŏ, ƀuh yơh, lă snăn lah. Leh jih jang dŏ, sĕ si klei bi blah leh. Ñu mâo mâo phát hiện ôh dŏ radar ñu, dŏ trực thăng của Nga leh dŏ ih deh phiơr F-16 bay tầm thấp plĕ bom ñu mâo thâo ôh jing. Ñu mâo mâo mnah ôh. Gang Maduro 200.000 čô ling khăn gang. Ƀiădah nao mă mâo thâo. Mŭt djiê sa čô anăn mŭt anôk jing tổng thống mă mă. Dăng đuaĭ yơh, ba wĭt ti čar Mi yơh. Ih mĭn lah. Nă snăn lah. Anăn yơh drei ƀuh jih jang ñu lač snei. Leh, ñu mă leh anăn si. Ñu êmuh yơh hlei dŏ jing sĕ si ñu pia chính phủ chuyển tiếp. Ih ƀuh yơh ñu lač snei. Bộ Ngoại giao Mỹ họp báo phản hồi hợp tác Venezuela, đòn giáng Nga, Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Snăn hruê anei jing phó tổng thống, ñu chấp nhận, ñu srăng cải cách, ñu srăng hợp tác hŏng Mi, ih ƀuh yơh, snăn. Anăn jing Mi kăp tui lăng hă. Ñu hợp tác hă, ñu mâo hợp tác hă. Ih ƀuh yơh lă snăn. Anŭn yơh, drơi ƀuh jing Mi ñu kơnhâo dih, ñu kơtang dih mơ̆ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn, dŏ mục tiêu tiếp theo, arăng ih mơ̆ ñu sĭ ñu lĕ. Ñu srăng mă tổng thống Cuba anai, kơ yua dah Cuba kơtang phĭt mơ̆ bi rai čar Mi. Hơdrao ñu djŏp ta anŭn. Ñu srăng ră tua lĕ mơ̆. Snăn lah. Anŭn yơh, drơi kơblang. Bơ Nga, si ngă ñu lên án yơh. Ñu brơi ba wĭt yơh, Trung Quốc ăn sĕ mơ̆. Ƀiădah drơi ƀuh yơh tơlơi anŭn, drơi thâo yơh. Sĭt leh arăng mă arăng mơ̆ thâo ba wĭt ôh. Kơnơ̆ng arăng krư̆, arăng dŏ nač ƀing djai, ih ƀuh yơh. Sĭt ih lăng yơh, krư̆ phung tổng thống si ngă ñu. Krư̆ ƀiă đôč ih mơ̆, jăk jĭn tơmĕ, anŭn jing tơlơi blŭ đôč, ƀiădah ih răng. Ka lač ôh, tổng thống drơi ƀuh djuai ania drơi, ti ala čar Siam si ngă. Kơ mơ̆n dŏ arăng mă. Si ngă Yuan lač, krư̆ 10 thŭn leh brơi ba wĭt leh ñu lŏ nao Canada. Ih ƀuh yơh, jăk jĭn ih mơ̆. Ih tin mơ̆ 10 thŭn. Mơ̆ hmâo, mơ̆ djŏ 10 thŭn ôh. Yơh mơ̆. Kơ yua dah tui anŭn ih thâo, ih thâo ti Việt Nam dih. Dih gơ̆ mơ̆ djŏ djă kŏ ôh 10 čô jing krư̆ mơ̆ng luč pơ sang war, đe lĕ rai war. Ƀuh yơh. Si thâo rai war mơ̆ rai ôh, jing mơ̆ng djai pơ sang war ñu lĕ, ih đe blŭ, blŭ ngược jing mơ̆ng rai war. Djai pơ sang war. 10 čô dih gơ̆. Bơ Y Quynh Ƀuôn Dap ñu pia điều khiển từ xa ñu yơh djă kŏ. Si ngă 10 thŭn anai hă mơ̆ hmâo ôh, anŭn drơi thâo yơh jing tơlơi blŭ ih lăng, tơlơi blŭ luar Cộng sản Việt Nam ƀuh yơh. Anŭn snăn lah, snăn mơ̆ kơ Maduro, krư̆ ƀiă đôč. Leh krư̆ ba wĭt mơ̆ lŏ hơdip ôh lah. Mơ̆ lŏ hơdip ôh tui anŭn drơi thâo, drơi thâo kơ tổng thống liên bang Nam Tư, ƀuh yơh. Slobodan Milosevic, arăng tŭ blah prŏng, leh blah prŏng lah. Jing tòa trọng tài quốc tế dŏ mă ñu, krư̆ ñu, tơ Bruxelles, hlăk anŭn mơ̆ djŏ ICC ôh. Mă tội phạm chiến tranh si ngă, arăng krư̆ ñu 3 thŭn, truh mông arăng phạt đi. Ñu thâo hlâo yơh ñu djai, ñu čih ti pơkŏ, ti kŏ ñu, kŏ đih ñu sa pŏk hră prŏng ñu čih tơlơi Mi. Ñu lač, ơ đồng minh kâo, ơ Nga, ayŏng khua, ih ksiêm tơlơi ruă kâo anai, anai kâo djai yơh. Ñu pŏk lăng sơmpah hră sơmpah ñu. Si Nga lač kơ NATO. Ih ƀuh yơh. Nga lač dŏ djai Milosevic anai brơi ih chịu hŏ ñu lĕ. Ih chịu. Djŏ leh NATO lĕ. Ƀiădah brơi Nga nao xem xét, ñu dŏ djai hlăm sem anai. Ô, ñu mơ̆ kơ tim ñu lĕ, ƀing tim măč kơ phiăn djai lah, ih ƀuh. Ti ih čŏng lač arăng djai mơ̆. Mơ̆ng kơ đi, luč yơh, lŏ mơ̆, djai ruă tơpŏk, djai ñu pô, nah, ih ƀuh. Snăn lah. Snăn mơ̆, drơi ƀuh Tổng thống Nicolas Maduro anai, hlâo adih gơ̆ djai lah, ti ngăn Mi lah, ih ƀuh. Anŭn yơh jing sa tơlơi ñu pia bài học kơ phung Yuan klin anai, phung đảng cộng sản anai. Ih kăp lăng, ih lăng kơ luar. Anŭn jing Cuba, leh anŭn Colombia, ăt ñu lač mơ̆. Leh anŭn ñu lĕ nao truh kơ Iran, Iran ñu lač klă kơ blah ñu lĕ. Tơdah djai lu mơnuih biểu tình kâo srăng blah. Ai Trump lač leh. Ñu blah ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Kơ yua dah tui anŭn drơi thâo ñu blah, ñu mơnah leh Soleimani. Ƀiădah jih jang bruă anŭn jing Iran ñu kăn lŏ bi mlih leh. Si ngă ñu ah. Ƀuôn sang ñu ư ih pa kơnăp mơñai. Ya dŏ hmâo giao nạp kơ ñu jih. Leh ñu mă kơ ñu, ñu đĭ kơ ñu, anŭn dŏ ñu ngă, ñu ngă hạt nhân, ñu tuh tia ƀơi. Snăn lah, ñu blơi dŏ čăt ƀôn dŏ uranium, dơ̆ng mơ̆ng Nga, dơ̆ng mơ̆ng Bắc Hàn, dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc, ñu chế tạo, ñu čang ƀing dơ̆ng mơ̆ng thâo Mi lăm yơh, ñu thử nanao lăm anŭn snăn lah. Ƀă anŭn tui si ngă, čah leh, brơi anai, tlâo bit anŭn čah leh. Ƀuh yơh. Anŭn dŏ tơlơi ƀing kơnăp ƀuôn sang, ƀing mơñai ƀuôn sang, ƀing ư ih pa ƀuôn sang, ƀuôn sang ur krao čŏk hia mơ̆ng mơ̆ si hua, khua muang drŏng srăng ưn. Anŭn jing Mi. Ñu čang kơ ih mdrŏng kơ ih. Hơdip mơdam, ăt mơñai, mơtăp mơdơr ñu dih ñu čang. Ñu mơ̆ ruah ñu, ñu mơ̆ ruah ih jih jang anŭn ih lăng. Hlơi nao čar ñu mdrŏng srăng. Leh hlơi nao čar ñu mơ̆ tơlơi dưi. Jing si pia mơ̆ tơlơi dưi leh. Prăk mô̆, mô̆ mơ̆ djă. Tui si ƀing gơ̆ lač prăk ung, ung mơ̆ djă. Mơ̆ mơ̆ ƀing kuan bĭt ôh, mdê mdê. Snăn lah. Tơdah ung čang ĕt kơ ƀuôn dai ñu ĕt, mô̆ čang ĕt kơ găp djuai ñu ĕt, ƀiădah lĕ jing đăm bi lui ôh, leh anŭn lĕ mô̆ anak tơdah si ngă, mơ̆ tơlơi bi mngač, lĕ bi mkra, leh anŭn lĕ dua nah anŭn, ăt bi